Oui, Bataoui l'a dit. Tu me manques beaucoup. Je Merci, me demandais où j'étais passée. Mais non, j'ai eu des préoccupations. Je suis sortie. Ça va maintenant? Tu vas bien? Ça va? Oh mon Dieu, qu'est-ce que c'est? Eh, Habibti. Dis Anna. Maman, ma trafiche. Dis, ma t'amènes chaga. نعم يا أنا عايزة ينسون أنا انزل أجيب من ينسون ارتاح أنت حبيبي هيا بتحب يوسف يوسف مش عارف أقول لك إيه يا ابني اهرب اهرب وخد لك شقة بجلالات مارك حاجة تليق بمهامك كده بجلالات مارك شقة أحلى في مدينة ناصر من معمار مرشدي